ជំរាបសួរបងប្អូនអ្នកទេសនាជាទីគោរពសួស្តីបងប្អូនសិស្សានុសិស្សថ្នាក់ទី11ជាទីមេត្រីសូមស្វាគមន៍មកកាន់វីដេអូបង្រៀនពីចម្ងាយតាមរយៈមុខវិជ្ជាអក្សរសាស្ត្រខ្មែរថ្នាក់ទី11ដែលបង្រៀនដោយខ្ញុំបាទសំមិត្តរាជគ្រូបង្រៀនមុខវិជ្ជាអក្សរសាស្ត្រខ្មែរក្នុងកម្មវិធីសាលារៀនចំណត់ថ្មីនៃវិទ្យាល័យព្រៃឈរក្នុងថ្ងៃនេះផងដែរខ្ញុំនឹងលើកយកអំពីមេរៀនទី5អធិកាល នៅសមត្ថភាពអានគឺអំណានការពិតក្នុងរបបកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យប៉ុន្តែមុននឹងឈានចូលទៅដល់អត្ថបទខ្ញុំសូមបង្ហាញជូននៅវត្ថុបំណងនៅក្នុងមេរៀននេះតើតើនៅពេលដែលបងប្អូនរៀនចប់នៅក្នុងមេរៀននេះបងប្អូននឹងចេះអ្វីខ្លះបាទតាមរយៈវិជាសម្បទាគឺបងប្អូនអាចប្រាប់បានពីខ្លឹមសារអត្ថបទការពិតក្នុងរបបកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យ ទងជាមួយនឹងបំណិនសម្បទាវិញគឺបងប្អូនអាចបកស្រាយពីខ្លឹមសារអត្ថបទដកស្រង់បានយ៉ាងច្បាស់លាស់នឹងចរិយាសម្បទាគឺបណ្ដុះស្មារតីឲ្យបងប្អូនមានការពិចារណាស្វែងយល់ទៅលើរបបកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យនិងទប់ស្កាត់មិនឲ្យរបបនេះត្រឡប់មកវិញសូមថាតើហេតុអ្វីបានជាយើងទប់ស្កាត់របបនេះមិនឲ្យត្រឡប់មកវិញហេតុអ្វីបានជាបងប្អូនត្រូវសិក្សាស៊ីជម្រៅទៅលើរបបមួយនេះ ចំឡើយនឹងមានបកស្រាយជូននៅក្នុងអត្ថបទមេរៀនប៉ុន្តែមុននឹងចូលដល់មេរៀនខ្ញុំសូមធ្វើការរំលឹកទៅដល់បងប្អូនសិននៅមេរៀនដែលយើងបានរៀនពីសប្តាហ៍មុនតើតើជាមួយនឹងបដិវិធីបាទតើបងប្អូនទទួលបានចំណេះដឹងអំពីបដិវិធីនៅកម្រិតណាដូច្នេះសូមឆ្លើយសំណួររបស់មេរៀនយើងទាំងអស់គ្នាបាទបដិវិធីបានចែកចេញជាពីរ តើពីរយ៉ាងនោះគឺជាអ្វីខ្លះបាទទី1គឺស្របនឹងផ្ទុយទី2ក្នុងអង្គតែមួយនិងអង្គ2ទី3ទេសនៈនិងចលនាទី4ចលនានិងគុណភាពបាទបងប្អូនណាដែលស្ម័គ្រចិត្តឆ្លើយបាទតើបដិវិធីយើងចែកចេញជាពីរយ៉ាងនោះគឺអ្វីខ្លះបាទសូមឆ្លើយ ចម្លើយដែលត្រឹមត្រូវគឺបាទក្នុងអង្គតែមួយនិងអង្គពីរបាទគឺក្នុងអង្គតែមួយបានន័យថាបដិវិធីនេះបង្ហាញនៅក្នុងបុគ្គលម្នាក់ឬធៀបតែមួយទេប៉ុន្តែបង្ហាញនៅភាពខុសគ្នាឧទាហរណ៍ថាម្នាក់ហ្នឹងគាត់មានរូបរាងសម្បត្តិល្អប៉ុន្តែចរិយាសម្បត្តិគាត់ បែរជាអក្សរពុលនេះគឺជាបដិវិធីក្នុងអង្គទី1ចំណែកបដិវិធីក្នុងអង្គពី2វិញយើងអាចក្រឡេកទៅមើលក្នុងរឿងទុំទាវបាទតើត្រង់ណាទៅត្រង់ពេលដែលនាងទាវត្រូវធ្វើដំណើរទៅកលស្ដាច់បាទកលព្រះរាជានៅលង្វែកនៅពេលនោះគឺម្ដាយទាវគឺមានភាពសប្បាយចិត្តត្រេកអរឪពុកម្ដាយដែលកូនរបស់ខ្លួននឹងក្លាយជាស្នំឯងប៉ុន្តែក្នុងចិត្តរបស់នាងទាវវិញគឺពោពេញទៅដោយទុក្ខព្រួយពោពេញទៅដោយទុក្ខសោកបាទ ចឹងយើងឃើញថាវាបដិវិធីអង្គ2ដែលធ្វើឲ្យនៅក្នុងខ្លួនមនុស្សពីរនាក់មានអារម្មណ៍មួយគឺខុសគ្នាបាទតោះបន្តទៀតបាទមានកំណាប់មួយវគ្គបង្ហាញជូនបងប្អូនមុខញញឹមស្រស់សាយកាកាយហិរសាយគ្មានទុក្ខាធាតុពិតក្នុងទ្រូងសានខ្លោចផ្សាណែនអរាឈួលឆេះក្តៅបាទប្រយោគនេះបានបង្ហាញពីបដិវិធីបាទ បដិវិធីមួយណាទៅទាំងអស់គ្នាកក្នុងអង្គតែមួយខគឺក្នុងអង្គ2សក្តិមើលតើតើកំណាប់មួយវគ្គនេះបាទកំណាប់មួយវគ្គនេះបង្ហាញពីបដិវិធីក្នុងអង្គតែមួយឬក្នុងអង្គ2ផ្សេងគ្នាបាទណាស្វាក់ចិត្តឆ្លើយបាទតោះឥឡូវនេះគឺចម្លើយតែត្រឹមត្រូវគឺបាទ ក្នុងអង្គតែមួយបាទអសាអីបាទគឺបង្ហាញនៅតែមនុស្សម្នាក់ទេប៉ុន្តែមនុស្សម្នាក់នោះគឺមានទឹកមុខស្រស់ញញឹមបាទដូចថាយើងមើលទឹកមុខគាត់ទៅគឺសប្បាយចិត្តដូចជាត្រេកអរពោពេញនឹងសេចក្តីសុខប៉ុន្តែនៅក្នុងចិត្តរបស់គាត់សួរថាមានសេចក្តីសុខទេបាទក្នុងខ្លួនបុគ្គលតែម្នាក់នឹងដូចគ្នាក្នុងចិត្តគឺពោពេញទៅដោយភាពខ្លោចផ្សាភាពឈឺចាប់អូលណែន បាទនេះហើយគឺកាត់ឡើងនៅក្នុងបុគ្គលតែមួយអ្នកដូច្នេះគឺបដិវិធីនៅក្នុងអង្គតែមួយបាទសូមអបអរសាទរចំពោះអ្នកដែលឆ្លើយត្រូវហើយអ្នកដែលឆ្លើយមិនទាន់ត្រូវអាចបូនផនច្រឡំឬភ្លេចភ្លាំង
dân ai tự động lực nâng mơ mê riêng chứng bằng thái tiết màn bà tỏ ai lớn đi môn chỗ đoàn mê riêng bằng hai rút hiệp môi sân ở bốn bốn tiết khả năng tự nì bà bốn bốn khơi anh tế nực nâng rút nít ra bốn bốn khơi như vậy khá mà bốn bốn khơi nháy mên kê hạ đồ chìa ly nơ bà khơi nhu chìa kê ly bí ấy nơ ở vốt phó phía bà miên đồ chìa cơ đồ bọc mình này chất đàm hay như khơi cơ đồng thể hiện chút khám áo bà miền cửa má chút cơ ba bà ấy chất đàm chúng chưa chết thật ôn bố nằm nức khổ máy tập đó là à tây tạc ca bỏ chướng nơi khổ máy ca mùi ta khổ máy ca lúc chưa khổ máy ca là vấy tự ngọc nế bà tất phiệt này hạ đồ chì còn tốt này cũng bông tài trả lạc nâng cơ đồng hạ đồ chì bằng đánh bà chế chốn chanh bị cơ đồng đói bằng khổng ហើយប្រាប់បានទេថាតើសម័យណាដែលប្រជាជនត្រូវផ្លាស់ទីលំនៅចេញពីទីក្រុងដោយបង្ខំបាទខ្ញុំជឿជាក់ថាបងប្អូននឹងឆ្លើយបានបាទគឺរបបកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យបាទតោះឥឡូវយើងចូលដល់ក្រុមសារមេរៀនរបស់យើងបាទគឺមេរៀនទី5អតីតកាលអំណានការពិតក្នុងរបបកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យកុំខាតពេលជូ បងប្អូន សូម បើក សៀវភៅ ពុម្ព របស់យើង ពុម្ព 119 bà đồng bây giờ bàn tôi xuất ra từ ngọc nía ông nán cá bất cứ nông tập cam chia chia tập tài cá bất cứ chia với mà cá bất cứ chia đường ra bất chữ cái là cốt là ấn mà tập bóp những đằng hết tháng cứ chia tập biết bài phái những mối có cả đặc nồm bà cam chia chia tập tài bốn nông đằng trước bà thà cam chia chia tập tài cứ chia tập bóp ở vậy bà cứ chia cả đặc nồm mỗi nơi chẳng lo ngày 17 mê kha 1975 rồi hốt đắp ngày 17 mê kha 1979 bà bây giờ cái lệ mở biệt thái Campuchia bắt chia thập tài bây giờ ai không rải với nhá bà Campuchia cái chung một tế hay đắp bắt bê bắt chia thập tài cứ chặt tốc bắt chia bó rạch chết thùng bà mình chân ẩm nán bây giờ cứ dành bí ca bất nực nông đọc bọc mũi nông ca đặc nôm chân lọc năm chất khập bám ta chất khập bám buồn bà bàn tay những cái lấy mưa rụp hiệp bà dương bình mưa bà ta dương mạch đài khơi nhạy khá bọn bọn khơi nhạy khá không ní bà những khơi nhạy bà chi chôn cứ khá lệ chút khám áo tiếng ọc bà đôi kênh đôi kênh tiếng ọc khá lệ chút bà khá lệ khẩm điểm bẹp bộ tại môi hai đôi chì cầm bông thơ bộ lạc cảm rê khai bà long biến chơi miền tắc miền bờ lai hát đôi chiếc cầm bông chít bờ lai rồi đứng môi thua tụng nốc ấy chợ đào bà bồn bồn ta lọt mà vành bà ta rút hiệp nâng vì tiết tông ấy chung môi chung nào chơi bỏ dường bà hát chia bằng hai anh ta tật tập hiệp nơi khăn nông đọc bọc cảm bởi chia tập tái bởi chia bồ rót bà hát rút nơi đại ca mà khát bằng khóm ở ca thơ bà đòi ơi thôi cả hụt cầm nọt chứ đàm môn là trên chỗ tôi đó là tập bò tập nán bò dương tại một đó dương chỗ tôi đó là bình chuẩn bịa tập bấy đăng bì bình chuẩn bịa là chỉ môn khẩn bà bịa thì mũi cái mình này thả ông cả ông cá mình này thả dương mách bông bông ngọc nía mình này thả tì cần lái chặt cá thùng thùng bà nơi không tập bò cam bị chia thập tái bịa thả ông cá này cứ bên nhà chung này bà ông ca cứ chỉ nhận để chặt tăng chặt cái ca chỉ nhận sầm rác đưa ra bờ tây chiết các đôi chia đưa ra được trong một luật thà tức nó cứ ở khai trả lời ông ca bà biết mà to thiết cái biết thà mô hạ phiệp sầm mô phiệp mình để chặt phiệp để ca đục đúng ca từ một đồng bà chẳng sầm mô phiệp này cứ đục đúng hết từ một đồng tiền và tất cả các năng này là bảo cảm chia thập tái bị trả cứ không đào trả lời đôi chút tôi đọc bát từ một thôn thiên chợ tám cái kia tôi bẩm một bát đông dọn một thưa chia được bỏ ruộng mà chia tiền họ muốn được biết được một phép được trong cam chia tập tái cứ cái bẩm một bát đông dọn tôi đọc bát từ đó nó cứ lai chia bỏ ai cái chốn lai chia ca cam cấp chia cam sắt tôi bỏ một con mồi mồi thế này tôi bỏ tiền ngóc cứ chia được bỏ ruộng từ mồi từ một đòn mà biết bằng to thiết cứ mình biết mà biết bằng to thiết cứ biết ăn cả ăn cá mình nói cha ngựa ngật bà ngựa ngật khlốc ngựa ngật khôn khong tạm đòn mờ là bài mật lu nó hỏi cái chữ ăn cá bà tỏ miền tây ai tiết bà miền tây thật sna mình nói cha sưu ở đằng sân bị cướp rồi được xa
chim môn sân ba dương hoa tia yên snai mùi chân dương sông mọi tang dương su mọi tang dương piku yu ball ba dương prasai chị tang ba mùi tiết kipi tha bra vang bra vang mì nè tang bên chào bao pra rưu chào bao ba ưu a vay vay kim mì chị kap tê chị kap put kha nằm bay pao bia yu mùi nô hai kêu chị bra vang chị kap bao bên chào tay tung chất ở đa tam cùng nó tốt là ok rừng môi cô hay là cô là chỗ bay thì cô cùng nó có đôi chia rừng rào ấy để dựng cái bọc cái thua dựng tam kế nó hóa cứ chỉ cả chọn báo hai dương mình tập thuộc ban nửa vậy là chỉ cả bật chắc đánh bật còn đôi ở vậy để dựng tổng tục mà rừng mới có mình đôi ở vậy để bắt cái bàn khăn giá chỉ một giường thì hai cứ chỉ biết thế là vàng mà ta tiếp cứ bốn bốn từ triêm chay khom nu bà môi chấm nuôn chấm muốn khấn bằng tốt bị bốn bốn đáp nơi ắt tập bắt chọc bà được chưa này sôm an khom nu ở chốn hai với cả cất bị chà rồi nè đấm bay triêm chay khom nu nơi pe là dưới bàn sập ắt tập bắt hái chẳng ngọc nì bà nơi pe là dưới bàn an ắt tập bắt hái chẳng ngọc nì bà khom nu nó ta miền khom nu vậy khá bà bằng hai chân tôi chặt tay thì mùi ta Việt Nam mùi đặt tôi đâu trong lòng trên cầm nạp đi bà chẳng ắt bọt đại trường xa xa liền sâu nước ngày nấy nước đông ắt bọt tầm nán bỏ chớ cứ chía ắt bọt cầm nạp chẳng nó bên là bồn bồn bàn mơ bàn an hái bồn bồn tôi thật lại ta Việt Nam mùi đặt tôi trong lòng trên cầm nạp đi tiếp bì ta mới được chia ắt bọt càng lừ ta bạ thì già ca không công mai nếu không may nút miền lệ cả nè tôi đặt mà nâng không nốt thì bảy cho bằng hàng bị Obama vị thế nâng bằng riệp lấy khả năng ắt bọt càng lớn đi mà nhưng chẳng thấy nái ông bị biết là Obama vị thế nâng bằng riệp này mà bên này cứ chỉ cả thiệp đôi khi này mà bằng tay cứ đón tại Obama vị thế cứ cậu vay đi pon lộc prai cả riệp thiệp lộc prai chấm lòng thiệp chúng nó tiếp nối miền này khá miền tôi chỉ biết là đồ chia tiếp đồ chạ đồ chiêng tịch chiêng cho làm chiêng ấy chứ đàm chấm nách bấm tiếp lấy nó cứ chỉ cá tiếp thiệp đợi ắt miền chấm nó thiệp thì mà nấy cứ bấm tiếp lấy mà cái phố phố mà chơi bị khủng nổ hái giờ chơi tôi đó ắt bắt tôi đã bỏ dần tiền ở cái này chụp bộ ắt bắt phố phố này bạc tài cán tụm bộ mà rồi đập rắm hay thua cá án rồi có một bậc lương ai chúng không thua cá không khai khắc khắc để tôn cho mùi nâng ạc tập bọt thay đẹp bằng lọc bà lần chân ạc tập bọt ní cứ cậu bây giờ bốn lọc bàn bằng hai nhằm bì ở nơi chân làm chất trăm đà là Pol Pot yên sĩ bàn cân ẩm nạc nơi khả nông bà tế Campuchia đà là hai tháp lạc đồ tập bọt nó cứ chia tập bọt Campuchia bà tế tập tài nó bà tế Campuchia nó bên nâng cứ bô bình tự đòi phép và tốc đuối và phép đơn ta đơn ta vậy đơn xa tay sức khỏi đầy phép bất bọc bệnh trị trôn tâm hóa nó tự bàn thật lệ chọc tự bàn kế bóng bắt kế thuở bà khắp bạc giáng tiếp bàn đồ chữ sạp và sẽ là thua có thật lệ chẳng ọ và thật lệ chọc hay vậy đã chỉ cố lưu bài đọc bọc mê đặc nôm này đọc bọc càng bệnh trị bất kỳ thập tái cứ con tài chỉ biết mũi đã thua ở miền cá sạp tới bì rúa chỉ biết mũi đã sạp tới ở trẻ bàn tay của chi bô rót cứ mình tập tuột bàn đôi ở với đại chỉ cô là chỗ bài là đọc bỏ mê đặc nôn như chùm nằm lại mà rồi chi bô rót cứ bàn luôn tại tục sau đòi ở với cho được bàn kì bằng bật sức khởi phép kì cắp không lắp kì chép đã cục kì bằng ở ta hà cái thứ tóc bọc mà nên sắp ra bờ tiếng ọ bị ông ca từ bàn ra bà chẳng rốt mốt hỏi ông ca nì bàn đó là ông này từ ao nhẹ đặc nồm màn thà mà cứ bàn này thà ông bị thà ông ca nì cứ bàn đó là ông này từ đó nhẹ đặc nồm nơi chúng làm nó cứ đọc lúc đặc nồm nhẹ tiếng ọ nụ cứ mình sắp cắp xâm lạp bởi chiếc bò rốt hai bà chia bó rốt khi mình sức to và vậy thì ở
អ្វីគឺត្រូវសម្រេចតាមអង្គការសម្រេចតាមគោលនយោបាយរបស់អង្គការការដឹកនាំរបស់អង្គការអង្គការមានគោលការណ៍មួយគឺមហាអស្ចារ្យមហាលោកផ្លោះប៉ុន្តែជាទឹកអង្គការបានបំផ្លាញនៅអ្វីឲ្យធ្លាក់ដល់កម្រិតធូរសារវត្តអារាមវត្តពធត្រូវបានអង្គការរុះរើកំទេចចោលជំនឿទាំងអស់ត្រូវបានបាត់សិទ្ធិសេរីភាពហើយអំពើទាំងអស់នោះអង្គការត្រូវបានដាក់កំហុសដាក់ទោសទៅឲ្យពួកខ្មាំងថាខ្មាំងគឺជាអ្នកប្រព្រឹត្តខ្មាំងគឺជាអ្នកបំផ្លាញនៅវត្តពធអរិយធម៌និងគេដំណើរដូនតាទាំងអស់នោះតើជាមួយនឹងសិទ្ធិសេរីភាពសូម្បីតែរៀបការក៏ត្រូវគេបានបាត់សិទ្ធិគេឲ្យប្រជាជនផ្ដាច់ញាចិត្តតាមអង្គការដោយគ្មានសិទ្ធិក្នុងការជ្រើសរើសគូស្រករដល់ខ្លួនឯងឡើយជារឿយៗអង្គការតែងតែពោលថាប្រជាជនគឺជាម្ចាស់ប្រទេសគឺជាម្ចាស់ទឹកដីប៉ុន្តែអំពើរបស់គេពុំបានបង្ហាញដូចនេះថ្ងៃណាក៏ជាថ្ងៃពលកម្មថ្ងៃណាក៏ជាថ្ងៃដែលប្រជាជនរស់នៅក្នុងស្បៃអន្តការដែលត្រូវធ្វើនៅពលដែលត្រូវធ្វើការងារហួសកម្លាំងដែលត្រូវធ្វើការងារដែលខ្លួនពេញចិត្តដែលគ្មានសុខតបតអ្វីទាំងអស់អ្នកដែលតបតគឺមានតែពាក្យថាຕົកក៏មិនចំណេញដកចេញក៏មិនខាតប្រជាជនស្លាប់គោគ្នាជាលទ្ធផលដែលបង្កទុកដោយរបបមួយនេះពីនេះកម្មហេដ្ឋារចនាសម្ព័ន្ធគឺក្តីប្រត្រាស់ទឹកដីឈឺចាប់ភាពភ័យខ្លាចការស្លាប់ប្រជាជនខ្មែររាប់លាននាក់បានបន្សល់ទុកដោយរបបមួយនេះបាទបងប្អូនទាំងអស់គ្នានេះគឺជាខ្លឹមសារសង្ខេបរបស់អំណានការពិតនៅក្នុងកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យបងប្អូនអាចអានបន្ថែមជាអត្ថបទកំណាព្យនៅក្នុងសៀវភៅរបស់យើងបានបាទបាទឥឡូវនេះបន្តពីបងប្អូនបានស្ដាប់នៅបាទឥឡូវនេះបន្តពីបងប្អូនបានអានក៏ដូចជាបានស្ដាប់អំពីលោកគ្រូបានសង្ខេបខ្លះៗទាក់ទងជាមួយនឹងអត្ថបទហើយយើងចូលទៅកាន់វាសំណួរចម្លើយរបស់យើងទាំងអស់គ្នាដោយតែបានប្រាប់ទុកមុនរជ្ជស្រេចមុននឹងចូលអត្ថបទអំណានថាយើងត្រូវតែឆ្លើយនៅសំណួរទាំង3បន្ទាប់ពីយើងបានអានអត្ថបទចប់តោះឥឡូវនេះសំណួរទី1តើតើសួរថាតើវាក់ណាមួយដែលត្រូវត្រង់ចំណងជើងកំណាប់នេះបាទបាទអត្ថបទដ៏ក្រង់របស់យើងកំណាប់ទាំងអស់គឺមាន34វាក់តើវាក់នៃកំណាប់ណាមួយដែលត្រួតត្រងជាមួយនឹងចំណងជើងអត្ថបទរបស់អំណានបាទបងប្អូនណាដែលស្ម័គ្រចិត្តបាទវគ្គទីប៉ុន្មានទាំងអស់គ្នាវគ្គទីប៉ុន្មានបាទបាទសូមចូលរួមឆ្លើយទាំងអស់គ្នាមកថាតើវគ្គទីប៉ុន្មានបាទតោះឥឡូវចម្លើយគឺបាទវគ្គដែលត្រួតត្រងចំណងជើងអត្ថបទកំណាព្យនេះគឺវគ្គទី1បាទតើវគ្គទី1នោះមានន័យយ៉ាងណាសូមបង្ហាញជូនដូចតទៅបាទមេសា75នគររងកម្មសិទ្ធិសេរីចុះសិលធម៌ជាតិក្លៀបធ្លាក់ផ្លូវខុសជនទាំងស្រីប្រុសជាប់ទោសពេញដីបា
bạn này thay cầm nát mới viện này cứ ai cất tao từ lời khá lâm xa rồi bỏ át tập bọt chẳng mua bàn tầm đồ bà cứ mê xa chất trăm này cứ khổng tao từ lời đọc trăm pi mê xa chất năm một bọn bốn rồi chất khổng trăm đà là cơ thông cơ mai cơ hò màn càng cạp bà tế Campuchia đà là bê nút cứ bà tế Campuchia miền chứ một chiếc lời ca thá ở đó bóp Campuchia bà chết thập tay bà nó bê lại đọc nôm nút cứ bà tế Campuchia từ được bán tích toàn từ được bán bóng plan và bắt khất khỏi đây phía khá là thua bóp nó chết thật đôi chiếc miến cặp không lạp khá nha và khô khơ khá hạ bà đếp xài bà tặng bà tương khơi tặng ớt đã chế bà chết chôn khá lô tổng cứ từ được bán cho tổ cho bấy hai tặng tổ đầu rôn cả không lạp cặp không lạp nâng bóng bắt khất khỏi đây phía bà tạc khô khá giang ai dựt để thua bóng phót bà ai lần này cho đó là khổng nua tí pi là bỏ dương bà không nói tí pi dù thật ta mà là dì ạ tập lơ ta hứa bỡ thì ra các khổng công khám ai nìa khám ai nụ miền lẽ cả nạ đôi mà đạch chúng chưa chạy thá nơi bê lại bồn bồn bàn an ạ tập bọt mùi ní sợ khá ạ tập bọt mùi ní hơi bồn bồn nắng nức khổng mai tự đo bà rương ráo đại cát là nơi là bộ Campuchia bà chia thập tài hãy chung có không làm lực đã bồn bồn tăng ọc này thà cổng nạp mùi ní ạp tập bọt ní cứ chế thương rào đã cho cơ rộng đã đi bồn đói lục chuôn mền ta lục chuôn mền chừng là lục chuôn mền cứ chìa nhẹ tô cốc tu lạc lành đàn miền chỉ vật ưu đua ông bí rộng bọt ní hãy bán tạ tay như thương rào tăng ọc nơi khăn ông ạt tập bọt cổng nạp bọt bọt gọt đàn miền trong nó chương thá mơ phán đầy các bài bà chúng ta bốn bốn ạt tạp bàn tế thật ta hơi khẳng công bạc đầy giá ca các mai nê sở máy nụ miền lệ cả nạ đối mặt đạch bà tỏ ảy lần này dương châu rùm tăng ọc châu rùm chá lái tăng ọc nế bà khẳng công bạc đầy giá ca các mai nê sở máy nụ miền lệ cả nạ đối tỏ tầy công ưu áp xuất khởi đại phía bà chỉ chân từ được bàn bẩm bật mà chẳng những khởi nhé ta nơi con đường bỏ nút ở vậy vậy cứ từ được bàn plap đồ mà xuất khởi đại phía bà bỏ chỉ chân tăng ạ cứ từ được bàn bẩm bật khắp lục bài giảng không bay từ tiêu lùm nơi bỏ luôn từ lọp luôn từ kế bàn thành chân đau tiếng bằng khom thưa ca ngôn thô từ được bán kế bằng khắt bằng khóm ở thuê ca hút cầm lăng bọn tay nó bỏ bà hà mình cực cực đoàn cái miên khắt bằng trách mà tệ giúp bỏ lo vầy thức ở vầy vầy cứ từ được ông ca chặt tàn nâng miên rương rao chứ chẳng tiệt mà khăn là thô mà nút lệ cho là chi chân khổ trăng từ được bán cáp không lạc đốt khát thiệt là chi chân khổ trăng bê khá từ được bán kê liệp bố ta chỉ chân có bọt ở bọn ông ca cứ chỉ khăn mang hào cho đời ban kỳ bà bịa ta dốt từ cò sáng dốt từ cài bà dốt từ ọp rùm bọn tay thiết bất cứ khổng lập chàng khô khâu khổng lập chàng rùng kìa bà vậy vậy tăng ọc cho đời khổng lạc tam ông ca bà ông ca kì miên khất sau đây phép cực bạp giảng nơi tức đau rừng môi có biết sao rừng môi có côn dấu bài bỏ ông cá và chỉ chung khi mình sắp bật cái khi mình sắp to và bộ côn tăng ọc trở tại ảnh được bọt tạm ông cá bật xâm nà bảo kê tiêm tiê kê to và bộ côn tiền nụ mẹ chung một thả chỉ khăn mang ông cá trở tại cổng tịch khăn mang cứ chỉ chung bọt cứ chỉ sắp tới lẽ một cái bộ ông cả ai bộ cót nâng mình ai đầu tiên mình chỉ vật lại và bắt thua sát na từ đó không bắt chết từ đó bán bằng plek bằng plan như thế tầm lẽ cũng học từ thay chỉ mang như thế bằng plan mà như khơi hái từ bây nay và bắt thua tiếp tục chỉ muốn cái điệp cá ấy chỉ đám từ đó bán cái trái mình biến bị thiếu đây tầm đăng rừng môi cả hai tha mong cổ ca ta tam tùm điếp tùm lọp tiết tế dụ chân tương ơ ta đẹp đạch nhà chất đa ta tam cô lý cháu bái ở bóng ca
nông mỗi đó cứ miền rìa cá chỉ chân cú là cái hạt thà bắt nhà tám ông cá yộc nê thua chụp đầy được buồn và miền bị thi khắc na với tức à vật ở ram tới cái tai thua chỉ trung trung thua chỉ cần lai đào chân chân khát chứ tao tôi không bắt chiếc khà tôi bán đọc bằng plan không không một chùm luôn tôi bán đọc bằng plan mà hai yêu thương ra tôi bảo ní khang ông ca mình tự tu là luôn chỉ đẹp vương tỷ bằng tay cứ chỉ khăm măng mà cứ chỉ khăm măng chỉ đẹp bằng plan khăm măng chỉ đẹp thưa vừa ở được tiết chiết nó đón tạp mà chiết thật lẽ cho đón tạp và chỉ chôn khăm ai khlap cô khỉ mà chiết tôi bảo dưỡng cứ ta thử đón tạp khi miền cả phía vọt khi miền khất khởi đại phía hai bị chế chôn cứ khlap bằng to bằng to chiết đón tạp yang thùng thùng và chế chôn khăm ai rộp liên nhé ta thử bàn cạp khâm lập yang thông kia bà tiếng ở này cứ chỉ tạ thể phép chỉ chờ đứng ra bất là cả lao nó không được bỏ Campuchia bất chỉ thập tài bà mỗi không nổi tiệt cho bằng hang bị ôm bằng vị thế nằm bằng điểm này không được ăn tập bót càng lần này bà trong không một chiếc bóng bóng nào kia một đoàn thiết thà ôm bằng vị thế bà ôm bằng vị thế cứ chỉ cả tiếp tiếp là cỡ vậy thì quân lục ra không đáp đã tay đòi tiếp tiếp nu cứ ra trong nó thiệp mà ra trong nó thiệp bác mạch nó thiệp như vậy là bà lục tiếp tiếp là ra trong nó thiệp đồ chế bị thà tiếp đố chạm bấy đố tiếp đồ chế mà tràn chiêng tách chiêng mà tầng ngón nó cứ khó tái chế trong nó thiệp mà hãy lớn ích chụp không ở bằng hang chun để tôi chụp muốn ốp bảo mạng vị thi mùi chụp nuốt nữa này mà tôi thấy họ chất tốt ở con à vị chay bấm đó miền bấm vị hì bà kinh tế chẳng ta cả lại nha đa chế ốp bảo mạng thì lô priếp thiếp chất ở đó bỏ nhận đặc nôm chụp nó nốt priếp thiếp bộ ông ca nốt cứ đốt ở con chẳng ở con cứ dòng mạch tao ngông bà à vật chay bụng to là nở ruộng đó tiếp tôi chỉ muốn là nở ruộng nâng về tận đây ấy nó cứ ắt đó nở bọt nó thì à vật chay bụng to nó cứ là chỉ chuẩn bà là đặt tua phep chứ chắc năng đặt xa tại phep cứ miên bất động bị hệt thô cứ miên cái đây không đau cứ miên mà nước thô nên nó cứ luôn là bọc bụng ong cá hay cạp không lạp là chỉ bỏ đọt năng bà chắc là khơi nhá cứ lột tiếp tiếp đói bà chấm nóng tiếp thá đồ bà tiếp bằng to lập bách khất bà hà lẽ luật đôi khá khẩm ngóm luật phlọng bà chẳng ông cá đặc nôm nó chuẩn nón nó cứ miền lập bách nè bà bà này thà mần trâm tay bằng bật khất khởi phép mần trâm tay bằng ọt à hà mần ôi hộp cho cực đoàn mần trâm tay bà ôi thơ bà lạc cam hùa cầm láng cầm nọt tế bằng tay miền lập bách bà sơ bằng kê tiết mà cái hạt cà mà bị bà lắm chặt tập đầu mà sơ bằng kê bị chia bộ đọt luôn anh miền con chlop đã đào tam tiếc nó bị chụp lang nó bay chẳng đăng thay ta đã na không mặt trăng chỉ mới ông ca đã na mình chặt cúc bọt chỉ mới nước ông ca mà chẳng lẽ luôn được là chẳng ao thì đắng cứ bàn thì thằng đang mình ruột tê mình ruột cứ luôn tê chứ bà chứ ông ca bằng chun tới co kháng hơi co kháng lúc ta na cứ co kháng nó cứ tới bà tên là đấy từ khlap hai ở đô tê bà cứ khom lap tăng ơ bà khom ngom luôn loan tơ tập khom bắt tăng ơ đó bọc chỉ chốn đó cứ chặt tóc chía khom mồ hạ phep hai chỉ đó bỏ rùm ở vậy vậy cứ tới ta tám ông cà bà chung lực bà dụng một chiếc khom bột càng càng lao khom hai chăm trì bà chẳng cái nông này ạ tập bọt bênh nhầm đó cứ tiết tôn chung mùi năng cô nói chú bài được bỏ ông ca nâng nét đặc ngôn trong nó cứ tôi thức đấy bỏ cót mà hai ọt cha mà hai lột lọ mà hai công tác mà hai rung rường bản chất có thể cá đặc ngôn mà bỏ cót nâng trong nó cứ càng cán là ông mà chạm trì và bản thái tiết tôi chú mừng ổ bổ mà nó rút bỏ rộng nâng bên ích trong không bằng hàng chú nó cứ biết thá là ông mà
quát bia bà nên đi pon bia bắt đầu nơi goal yêu bài goal cùng nơi bỏ ông cá là để tổ chức mình cá được ngon bỏ luôn nắng cứ bia đầu chia chặn từ thiệt là đẹp của bà nói chung mình nên á bà ở còn ta bắt miền tràn tiệt bọn bọn ai được bằng time này luôn ấy chúng không bằng hai cho chúng nói clap clap bằng nó tỏ nhưng cho đó mỗi tiết cái tiết tổ chức mỗi nắng bằng tiếp này vị thì bà bằng tiếp này vị thì chúng không mà chạy bọn bọn mà đó thì thà ông điệp này vị thế cứ chỉ ca điệp bắt đầu tái bàn tay điệp bắt đầu nè đòi ắt miên prà chấm nòng thiệp tì bà đòi ắt prà chấm nòng thiệp tì bà hello nick chúng không lơ cầm náp tại mỗi viện tây là bay bằng hàng chốn bồn bồn bà từ tay từ đặt từ cầm tay tì nỡ chết tức ông cả tổ bia bơi ba chữ thứ bản lá cờ bơ thứ lá từ không đọc từ bà tiếp theo chúng mình cùng giúp bài của ông ca là bên lúc người ta nói về là ông ca đặt câu đại hải trong chúng nói trái cứ trở tay và chia bộ đoạn này chúng nó luôn ạ nụ vọt vơ ở bàn khẩm rạch bà chẳng cái lại biết ta bây giờ ba chứ đúng là cái bơ khá này vì ai chỉ cả tiếp thiệp môi tới chế ốc khả xanh xanh rừng môi có rừng rào là vơ ai miền bánh hà nó cứ thở tới chúng nè bà chẳng cơ vây lọc ở bàn bà tiếp đầu tiên cứ lo prá bịa tam đo mà thấy tu bịa bảy ba chỉ tu từ bản la cả bờ từ kha từ khổng lồ tới nước lo bịa tha ôp bạc cả như na cả từ tai khổng rác ở bàn tự đào được bằng cam này mà chắc có muốn ai chỉ được bằng thay tiền này cứ chỉ thì học là được trong chung lại này mà tỏ ở đây mình tỏ bị trường khắc xa hái nhưng chỗ đó gặp một thằng bất thị chim chắc là ta ta bồn bồn miên chúng ta đang đọc cầm đặt nà nhưng ai khá chơi lên bị bay khủng nổ mới mà tỏ hay là nếp bọn bố cho chơi ra chồng lại đã trông trông tại mùi cột bà tí mùi sợ máy Campuchia bà chia thắp tay khất khở đáy phía bà chia bố rắt trông bạn mà trông bạn nà có bảo chúng họ khở đáy có lực túi đỏ ăn cá của bấm bắt cấp bài trả nâng khố sắp khai đọc ơn tự đại chiến bà tình ạ khăn này xa kết mơ thả ta xuất khởi đầy phía bà phải chiếc bố đọc nơi sợ mai cam phải chiếc bà chiếc thập tay đó là cùng đọc nà bà dàng mạch đai tự đại ban dàng mạch đai bà nhạc nà xa mạ chất chơi chơi rơi hơi dược chung lai mùi nà bà nhạc nà khá thả cô bằng mạng nè khó phần màn nè cô phần màn nè hay khó phần màn nè khó bằng hai trăm lời chôn đôi to tử trăm lời để cho làm tôi đây cứ bà cứ trăm lời cô không ọp ọp xa tôn nè để cho tôi dược trăm lời cô bà cứ bằng bắt cực bà chàng mà chẳng sợ mai Campuchia bà chị tập tay khất khởi đầy phía bà chị bà đốt tôi bàn bằng bắt cực bà chàng mà bắn to tư không nụ bắn to ta không nụ bằng tốt xua đôi bắt đạch khâu bằng hai xung nụ đôi cho tử át bọt cầm nạp càng lử đọ sẵn tranh bi sư phâu mà sư phâu là mình chấm nào chương ở vấy mà khâu bằng hai chú nơi chấm lái để cho tôi chưa đôi cho tử mà có đại đuông chăn trì khó mơ phán đầy khả mại khô sẵn nạp đáy bốt khờ đi khô cốc ắt chân chèng bà xuống thơ ca xóm ra chất chơ rơ chồng lái chẳng buồn chồng lái chẳng trông trông cứ bà mùi ná tặng ngọt ní chồng lái mùi ná bà có bà mà nè bà chơi chồng lái khó bà mà nè chẳng lẽ dọc cô bình bà mà nè bà chân nè đại dục chung lại trong cõi khô có ở trên trang phần màn nè lật đây bà ai lớn này đã bay trong đăng thai chung lại bất bật cọt cứ khởi phô vấy khô bằng hai chung lại chung đôi cho từ bà chung lại để cho năm tới cứ áp đặt bắt càng lớn này đã sẵn tranh bí khởi phô mơ phèn đầy khả mại bà mơ phèn đầy khả mại khô bó bó sát tố chung phô nè đại chung lại cho đấy chung lại khô bà khẩm nú môi tiệt bà tỏ
Ất bọt cùng nạp kháng lơ, nịp bốn đòi. Bà, nịp bốn đòi nào nạ thật ạ khá Tỏ, xô bằng hai chứ mùa. Nữ, nhẹ nịp bốn. Bà, nịp bốn đòi nào nạ thật ạ khá Chúng xô bằng hai chùm lại để trời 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 đôi tỏ tử. Bà, hi mùi, châu mày. Nịp bì, yên xa đi. Nịp bấy, kìu không phốn, nàng tí bốn chuôn mềm. Bà, ta nhẹ nạ chứ nhẹ nịp bốn. Ất bọt cùng nạp mơ phán đầy khám ai nì. Không chá lời. Bà. Được chứ này, nhẹ đa nị bồn. Ất bọt cùng nạp càng lớn. Cứ cùng nạp để mê chùm nào chứng tham mơ phán đầy khám ai. Cứ. Lô. Chuôn mên. Bà không bọc ọc sát tố. Nhẹ đầy chứ thơ. Chốc lọc chuôn mên bà. Ta lục chuôn men trên đồng nà tới hai lục chuôn men miên bảo vót trang đội mặt đách được chứ này bà cứ khiến miên ẩm nào mua chuôn nhà tặng ọc nè bà nó chẳng có đâu ní cứ ẩm nào cách cạp tia cách cạp tia ní cứ tầm thơ ở nhà tặng ọc nè bằng hàng bị chi phẹt bảo vót ở đó bọt nhà nì bôn ạ tập bọt kháng lử bà cứ bằng hàng ẩm bị chi phẹt bảo vót ở đó bọt lục chuôn men ta lộc chuôn mến chia nó nè đương ra chỉ vật tự bỏ lộc chuôn mến miền ở vầy cạt làng khá hai ta lộc chuôn mến bạn một khẩu khăn đại ở vầy khá bà chẳng ơn ấy cứ chia ở vầy để bộ bốn từ khá ra chiều bà không bỏ cốn cho bộ bốn từ khá nế để bàn tạm đàn tiền khá nế dành dục chất tức đạn tăng bị đàm được hốt đỏ chọc hay cả không bắt đầu bên nhà bộ bốn từ khá nế cất công liên sốt năng thơ cách ca đại cứu bán tặng là cần ông tập on Google Form mỗi tiết năng sâu bài phong phong ngọc nía thay được khá khó kịp hiệp bản ló chia pot bị mê đồ covid đập làm buồn chúng mắt cơ không khăn tay phải tốt đón cầm hóa chú cố này các làng là cần ông video này đòi bà cà nà mùi không ọc cốn không chú mà thiệp lì